Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin isallen n wass-akini, n wass n lǧemɛa, 17 cutamber 2021, ɣer wanda tessaweḍ terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ladɣa armi d ass-a, d acu i d-yeḍran gar yiḍelli d wass-a, ad d-nawi fell-as, u ad d-nawi diɣen kra isallen yemxalafen sya u sya, icudden ɣer Meɛtub Lwennas, icudden ɣer kra n twiziwin i d-yettilin di tudrin, ladɣa deg wass n lǧemɛa, ass n usteɛfu ixeddamen dagini ɣur-neɣ. Qqimet-d yid-neɣ bac ad nwalit akkit ayen i d-nḥawec ass-akini. Ihi akka, ad nebdu ɣer tirza-nni yexdem uselway ajdid n la JSK, Mass Yazid Yarican, ɣer Tigejda, anda i d-ittili, akken teẓram, le stage amezwaru n la JSK dihina, bac ad heggin iman-nsen i tilɣuɣa akked la Coupe de la CAF i gar ad d-tekki la JSK. Yerza ar dihina, yemlal d imyuraren, u yemlal surtout akked asleɣmay Sṭembuli, Henri Sṭembuli, d anda yella-d lhedra gar-asen, yella-d diɣenni la chaîne Lheddaf Télévision texdem-d un reportage ɣef acu akk d-yellan dihina. Akken teẓram, la JSK mazal ur tesɛi ara deg mi iruḥen ttawilat, wid ixeddmen ttawilat n taywant neɣ la communication. Tura, en attendant ad nnumin abɛaḍ, nwala d Lheddaf TV i d-yuɣalen tqeddec deg wayakini, tewwi-d akka, tewwi-d les reportages-ines, ɛla kulli ḥal d tizri nettat. D acu, llant les pages nniḍen i ixeddmen deg uḥric-akini, ad d-nuɣal ɣur-s. Donc, akka d-tettwalim dakini Yazid Yarican, anda d-yeqqim ɣer tama-s, twalam Racid Azwaw akked Ɛli Buzid, ula d nutni ttekkin i le conseil d'administration n la JSK, rzan yid-s ɣer dihina, ɣer Tigejda, anda i d-mlalen imyuraren, akka d-tettwalim daki, c'est des captures d'écran i d-newwi le reportage-nni n Lheddaf, ur nezmir ara ad d-nawi la vidéo, bien sûr. Donc, xedmet kan une capture d'écran, kra n les images, akken ad d-twalim d acu i d-yellan. Yella-d uheddur, lhedra gar, donc, yewwi-d awal Yazid Yarican zdat imyuraren akked le staff i ibedden ɣer terbaɛt dihina, di Tigejda, akka d-tettwalim di ttṣawra-kini, wakken diɣenni i d-yemlal d Henri Sṭembuli, Henri Sṭembuli i d-yewwin awal di la chaîne Lheddaf TV, yewwi-d awal ɣef leqdic-ines, ɣef amek i tetteddu terbaɛt n JSK. Donc, yewwi-d awal, akka tettwalim dakken i tteswira-ines, yenna-d di lmezwir, yenna-d nexdem les présentations, puis gar-aneɣ, netta iprésenti-d iman-is, nekk présentiɣ iman-iw. Yenna-d nexdem le point diɣenni, yenna-d ilaq ad nexdem s lɛejlan timsal, il faut aller vite, xaṭer tettraǧu la compétition, ur tettɛeṭṭil ara. Yenna-d nehder ɣef l'effectif n la JSK actuellement, la qualité du stage, ma d lɛali-t, amek d wayen nniḍen. Yenna-d, yewwi-d awal ɣef yimyuraren i yettekkin akka tura di la JSK, wid ara ara d-yawḍen, les internationaux, yewwi-d, yenna-d belli y a la qualité deg yimyuraren, yenna-d llan imyuraren lɛali, akkagi tura, di terbaɛt la JSK, wid i d-tewwi tnemhalt iɛeddan, tanemhalt n Crif Mellal, yenna-d d acu nuḥwaǧ, ad tiḥwiǧ quand même la JSK kra imyuraren yesɛan l'expérience. Yewwi-d awal diɣenni, yenna-d imahat, bien sûr, llan wid ara d-yerzun di tmura n berra, bla ccek d widak-nni, un Malien akked un Éthiopien ara d-awin, xedmen ttiɛad yid-sen bac ad d-ruḥen di lweqt n Crif Mellal, ur neẓri ara, waqila llan bloquin, question de visa, d wayen nniḍen. Donc, voilà d acu i d-yewwi Sṭembuli ɣef temsalt-akini, di lehḍra-ines ur d-iban ara kra ara d-ilemḥen akkagi belli ad s-tiniḍ Sṭembuli ur yettɣimi ara. Iban belli ad yeqqim lweqt ideg llant kra n les pages i d-issufuɣen lekdubat, heddrent belli Sṭembuli ur yeqbil ara ad yeqqim, u ad iruḥ, et cetera, et cetera. D lekdubat akkit. Les pages, ɛla kulli ḥal, ttwassnent s lekdeb i xeddment. Tella yiwet deg-sent, wten-d deg-neɣ, bla ma udreɣ-d isem-is, ma ulac ad as-xedmeɣ kan la publicité, anda la page akini, i kra n wussan kan, i kra n wussan, des journalistes expérimentés en action, en activité, semman-asen les pseudo-journalistes. Tura wi iɛeddan ad d-iruḥ, ad d-yekteb un commentaire, ad ak-yini un pseudo-journaliste. Yeɛni, kan ɣra akkit i l'université, kan wwet akkit deg imekwan n tmurt n Lezzayer, même à l'étranger, yella wanda d-xdem des travaux, am akken d les pseudo-journalistes, win iɛeddan ur ssinen ara même pas ad ketben un texte complet, ad d-wten deg-neɣ. Donc, wi diɣenni rennun-d yiwen wawal, KDS, KDS, ad yeqqim yiwen ar wayeḍ, ad yini, ah, winna, c'est un KDS, c'est un KDS, un Kabyle de service. Le KDS, akini, bac kan ad t-id-sfehmeɣ, wid ur t-issinen ara, snulfan-t-id wid imi qqaren zik iḥerkiyen. Bac ad ttun iḥerkiyen, wid iḥerkiyen n zik d iḥerkiyen n tura, parce que tura ttilin iḥerkiyen, iɛdawen n tmurt-nneɣ, donc neɣ ixeddaɛen n tmurt-nneɣ, les traîtres n tmurt-nneɣ, donc wikini snulfan-d le KDS akini, bac ad nwayin la traîtrise-nsen, tiḥerkit-nsen, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi, snulfan-t-id, wi ɛeddan ad yeqqel ar wayeḍ ad as-yini, a winna c'est un KDS. Il suffit ad txedmeḍ ar ddula, txeddmeḍ, tettawiḍ tamɛict-ik, txeddmeḍ normal, c'est un fonctionnaire, un employé, neɣ ad k-semmin d KDS, ma telliḍ d aqemmuc-ik, bon, mu d-telliḍ ara, mu d-tenniḍ ara ḥemmleɣ tamurt-iw, ur k-in-sawḍen ara. Mais ma tenniḍ-d ḥemmleɣ tamurt-iw, tu es un KDS. Donc, voilà, u diɣen cukkteɣ la page akini, d la page-nni n zik, iwumi qqaren JSK seul contre tous, ad yili d widak-nni i d-yuɣalen sous une autre forme, bac ad parasitin. D acu tikkelt akini ad d-ttawin kra isallen, surtout les partages de vidéos, i d-ttawin Lheddaf, i d-ttawin wiyiḍ, mais de temps à autre, ad d-fken akka lekdubat, ad d-uqmen. Ma mačči d nutni, d widak am nutni. Mais cukkteɣ-ten d nutni. Ay xaṭer les pages-nni ɣelqent, mazal-d kan la page-nni isallen n JSK, mazal kan ḥaca tinna i d-mazal, atan tettak-d des rumeurs, de fausses choses, d lekdeb. Teẓram Denis Lavagne, quand même, c'est un Français, c'est quelqu'un, il sait de quoi il parle, il cite-tent-id les deux pages-akini, belli c'est des mensonges i f-bnant. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Uqbel kan, Dɣa ɣef llan kra wwin-d ɣef la communication n la JSK, nnan-d il y a urgence, tarbaɛt n Yazid Yarican ad tessali s lɛejlan une cellule de communication ara d-yettxebbiren ɣef terbaɛt n la JSK, xaṭer la chaîne Lheddaf TV balak ur d-ttawi ara kullec, nnan-ak ilaq ad récupérin les pages officielles i d-tettwalim akk, voilà, i d-tettwalim akka dakini, taki d la chaîne YouTube la JSK, tella diɣenni la page officielle, la page officielle sur Facebook. Ilaq ad tt-id-récupérin s lɛejlan bac ad ttcommuniquin ɣef la JSK, d acu iḍerrun, surtout les stages akkenni, et cetera. Parce que mulac tqellqen les supporters ɛla ḥsab akken i t-id-nnan. En attendant, anti les pages, d tiki d les pages tura i iheddren s waṭas ɣef la page i iheddren ɣef tenmehalt n Yazid Yarican, ula d Ɛin Ɛinja, Fidèle à la JSK, JSK Fan, JSK Today, JSK Team, Solo JSK, JSK Kabylie Page Supporter, tella tayeḍ diɣenni d'un journaliste, JSK 7 étoiles waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara. D tikini i iqeddcen, i d-yettaken les informations sur ɣef terbaɛt n la JSK akked imḍebbren n la JSK. Donc, ma d tirebbuyaɛ nniḍen, ma d les pages i d-yekkaten neɣ i ixeddmen le parasitage, d tikini i d-tettwalim dakini, d tikini i yettparasitin lxedma tura n la direction akini n tajdiṭ n la JSK. Voilà, donc, wen-iniɣ kan, en attendant, bien sûr, nettwali, nekkni ntabaɛ mebɛid, donc, ma yella kra, bien sûr, ad wen-t-id-nawi, ad d-nxebber, chaque fois nezmer ad ken-id-nxebber, ad ken-id-nxebber, surtout ad wen-id-nxeddem une synthèse n wayen d-iḍerrun, ntabaɛ mebɛid, ur nezmir ara nekkni ad ndéplacer neɣ ad nuqem, ur nezmir ara. Donc, d ayen d-iwwḍen kan, d-yeffɣen, i d-yewwan, ara wen-id-nawi. D acu, nekkni, la qualité n lxedma-nneɣ, c'est que nesdukkul-d sya u sya ayen d-yellan kra, ad t-nvérifier, ad wen-t-id-nawi. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawit ɣef kra tlufa nniḍen, ma tebɣam ad d-teqqimem, ad d-tekkim, ad teslem d acu i d-nḥawec nniḍen. Tura ad nɛeddit ɣer kra n yisallen icudden ɣer tẓuri, ladɣa asmekti n kra n les événements, twalam-d dakini kra n les images, ladɣa snat les dates, la fondation neɣ lsas Meɛtub Lwennas tettheggi ad tesmekti di le siège la fondation i Tewrirt Musa Waɛmer, dinna di Bni Dwala neɣ deg At Meḥmud, tettheggi ad tesmekti snat les dates, akka i d-tettwalim, les dates du 25 septembre 94, asmi wwin Meɛtub Lwennas, wwin-t irebraben, yeqqim acḥal n wussan ɣur-sen, umbeɛd isellek-it Rebbi, yeffeɣ-d ur t-nɣan ara. Ad d-smektin diɣenni ass n 9 Tubeṛ, asmi yettwajreḥ di Larebɛa n At Yiraten. Donc, le siège la fondation ara d-yili wakini, twalam xedmen-d un montage i la fondation, un montage yettbin-d am akken Meɛtub yettxezzir ar uẓekka-ines anda ara yenḍel, u lɣaci yeqwa asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, yella lɣaci-nni, neḥḍer-d, Nerza ar dinna, yeqwa lɣaci, yuɛer même ad tɛeddiḍ, yeṣɛeb bac ad tɛeddiḍ ar daxel n uxxam, xas akken d ajournaliste, difficile. Cfiɣ am ass-akini uliɣ ɣef uxxam-nni yellan en face, inna i d-tvisiti, i d-ttwaliɣ. Bien sûr, voilà, d asmekti, donc, le 25 septembre 94, imi tewwi irebraben dakini di tmurt, mbeɛd llant des marches, ami d-llant les marches-nni d unadi, ffɣen yimdanen ad nadin di leɣwabi, bac akkenni serrḥen-as-d irebraben, voilà, serrḥen-as-id, ijba-d Rebbi ɣef leǧwayeh n 9 n yiḍ akkenni, ma ur ɣliṭeɣ ara, i d-yeɣli lexbar belli serrḥen-as-id. Donc, tzemrem ad terzum ar la fondation, ad d-ilint, donc, ass n 25 cutamber akkenni, wakked ass n 9 tuber, neɣ ass n 10 tuber. Voilà, c'est ass n 10 tuber, ad d-smektin d ass wis 9, ass n 9 tuber 88, ad t-id-smektin ass n 10 tuber, ad xedmen une exposition, la chronologie des événements, et cetera. Akka i t-id-tenna la fondation Meɛtub Lwennas. Tzemrem daɣen ad terzum ɣer dinna, i tura, txebber-d la fondation Meɛtub Lwennas belli atnad ssufɣen-d les t-shirts, akkagi, floqués de l'effigie de Meɛtub, akka tettwalim dakini. Tzemrem ad terzum la fondation, u ad d-taɣem, ad d-tawim deg-s, ad d-taɣem ad tesɛum akkagi d souvenir Meɛtub Lwennas, mais en même temps, ad tɛawnem la fondation akken ad tkemmel ad teqdec ɣef la mémoire n Meɛtub Lwennas. Voilà. Donc, i tura tzemrem ad terzum ɣer la fondation Meɛtub Lwennas, i d-yezgan d Tawrirt Musa Waɛmar, di Bni Dwala, neɣ la commune n At Meḥmud, anda tzemrem ad d-taɣem akkagi des t-shirts à l'effigie de Meɛtub Lwennas. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, bɣiɣ ad d-awiɣ diɣenni ɣef Akli D, Akli D, azekka, normalement, ara d-yessufeɣ un single, single ɣef la JSK. JSK aẓar-inu, akka i s-isemmel, akka i s-isemma Akli D, JSK aẓar-inu, ad d-issufeɣ le single akkenni, u diɣenni ad twalim di la chaîne-ines Akli D officiel, xeẓrut di YouTube, xedmut recherche Akli D officiel, ad d-teffeɣ la chaîne YouTube-ines, yessawḍen tura tesɛa 14600 n yemdanen i tt-ittabaɛen, abonnés. Drus, drus, a wen-id-iniɣ, drus, a wen-id-iniɣ acuɣef drus, imi ara twalim yiwen unaẓur am wakini, ur wwiḍen ara les abonnés, iɣleb-it Ḥmed Amehbul, Ḥmed Amehbul, yeɛǧaba amexyul, yesɛa plus d'abonnés que Akli D. C'est malheureux. Akli D, la sensibilité, le chant, la musique, ayennat, Leqbayel-nneɣ ḥemmlen ad slen i Ḥmed Amexyul, ad sen-id-ihedder ɣef timmuxyelt-ines, taqerɛunt n ccrab deg ufus-is, ad yettneɛɛil Rebbi nnbi, ad yettneɛɛil kullec, ad yettneɛɛil yir awal, aṭeyyaḥ, ya Laṭif. Iba yesɛa, netta yesɛa, acḥal yesɛa? Yesɛa 18000, kter n 18000 les abonnés, Ḥmed Amexyul. Voilà. Akli D yesɛa 14600. D lɛib. D lɛib. Wellah ar d lɛib. U mazal s-qqaren Dda Ḥmed, et cetera. Inna, surfut-iyi. Ugadeɣ ad iyi-yesṭeɛ lehlak-is. Ḥebseɣ kan dakini. Ih, ad waliɣ diɣen une chaîne d'un grand chanteur, xas yeɛni tuɣac-is anta d akk sur toutes les chaînes YouTube, un grand chanteur comme Lewnis Ayt Mengellat, yesɛa 33700. d lɛib, amek ur tettabunim ara les chaînes am tikini, anda ad teslem tuɣac, u ad tencouragim les chanteurs, axaṭer qed ma ttwassnent, il y a des abonnés, u ttvizitin yimdanen, inaẓuren ad skecmen adrim, bac ad qedcen à l'aise, ad qedcen, ad sɛun l'inspiration, ad ḥewsen, ad lḥun, ad ɛiwnen iman-nsen. Inaẓuren, akka anda twalim anaẓur, il faut s'abonner. Ça ne vous coûte rien, txedmem akka ad tabonnim. Ur tabonniwet ara ɣur, abonniwet ɣur-sen. C'est simple, c'est clair. C'est, ad tabonnim d inaẓuren, d nutni i d-yettwellihen, i d-yettemmalen. Mačči akkit ɛla kulli ḥal, llan wid, axir ur d-heddreɣ ara. Donc, voilà, yeɛjeb-a, Akli-D yesɛa moins d'abonnés que Ḥmed Amexyul. D lɛib, d lɛib fell-aneɣ a Leqbayel. Lmuhim, yessufeɣ-d un single, isemma-yas JSK Aẓar-inu. JSK Aẓar-inu, le 18 septembre, ad t-id-diffuser di la chaîne-ines. Ilaq ad twalim, ad twalim. Ma twalam le single-agi déjà ad yaweḍ jusqu'à 1 million neɣ de vues, ça peut l'aider, ad ɣ-id-yessufeɣ encore plus, et ainsi de suite. C'est comme ça ki tleḥḥu tura la technologie. Nettkemmil s isallen, tiwiziwin i d-yettilin di tudrin, ass-akini, ɛla ḥsab yiwet la page umi qqaren Tizi Ouzou Propre, yella-d un grand volontariat i taddart n Yigreb, di tama n Illulen, Ilula Umalu, anda i d-tɛawen l'association Tidukli Ixulaf Iɛeẓẓugen. Ad d-nesmekti kan, Yigreb d yiwet, amek i s-qqaren, taddart i yenḍerren aṭas asmi i d-yella, i d-tella tmes akini iɛeddan, azal, waqila azal n setta yemdanen waqila yewwḍen, leɛfu Rebbi deg-neɣ. Donc, ad ten-yerḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Voilà, d waki kan i nniɣ-as ad awen-t-id-awiɣ, ad awen-id-awiɣ l'actualité-akini. En attendant, sya ar taggara n wass, yezmer lḥal ad d-uɣaleɣ avec un direct, anda ad d-nawi lexbarat, isallen nniḍen, ma tebɣam ad d-tuɣalem ɣer la chaîne-nneɣ, ad tt-id-twalim. Fkiɣ-awen-d une vidéo zgelli, anda sekneɣ-awen-id les entraînements i lɛehd n Velud, la nostalgie, lketṛa n yimyuraren-nni akk d-yettbinen di la vidéo-nni, ruḥen merra, ruḥen i la JSK. C'est malheureux, mi ara twaliḍ akkenni, tura, i la JSK, yezmer lḥal ur nɛeqqel ara akk les joueurs, d-ggrin kra, wiyaḍ akk ruḥen, kul yiwen d acu n ubrid i yewwi. C'est malheureux, c'est une grave crise i tɛedda la JSK, ad tt-iqil Rebbi u xlaṣ, d ayen ara d-nini. Akka ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.